Hey, if I broke, na my business. True. But you know say your riches na juju. Cause anybody wey no broke this time, e dey obvious say na ritual the person do. You carry Folake for the night, shey? O dirty rodogu bitters to my fish, shey? But what if Folake no wake up the next morning? Shey Almighty God never put you to shame? I be wetin you go talk if popo come. Shebi playboy teams dey get protocol. Like Yoruba, you go dey talk ngbati ngbati. Sergeant Semi o sáré bá mi fún ngbati. After tó mu NSC tó ti ṣẹ̀wọ̀n. Àwọn tó oppress ní club ó ti ṣẹ̀wọ̀n. You still get mind carry DPO babe go house. Ìyá ẹ̀ Ọlọ́run ó máa ṣẹ̀wọ̀n. Happiness. If I broke, na my business.